Chiru li santil xamaan yooko chi kanawink chirix riximal xrahom li Dios wan rik'in choq' qe a'an, li na'eek'asink qe chixyot'b'al qach'ool ut x'ak'ob'resinkil ru li qayu'am, re naq tqeek'a li xnimal ru xsahil xwaklijik chi yo'yo li Jesukriist. Jo'kan naq sa' xk'ab'a' Sum'antioxinkil li xb'aanuhom a'an qik'in qatikib'aq li xnimal ru xnimq'ehinkil li qapaab'aal li natz'aqlok wi' ru li xb'antioxihom a'in, ut reetalil li qasumwanjik rik'in li Jesus ut a' li yooko x'ak'ob'resinkil ru sa' li ka'k'aal kutan a'in. Tooxaqliiq sa' komonil ut b'ichanqo sa' junaj chi xyaab' kuxej. Tixaab'a link'ab'a' ut laa'in tinwab'i, laa'in tinachab'anq re ut tink'e xloq'al, ut tinnajtob'resi ajwi' ru li xyu'am sa' ruuchich'och'. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Escuascuitzin sa' li kutan anaqwan, xb'een domingo re li ka'k'aal kutan, li simatan ut li tuqtuukil usilal nachal rik'in li Dios li Qayuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist chi wank taxaq eerik'in. Masasa Lechol. Damos gracias al Señor que nos ha reunido en su casa para celebrar el triunfo de Jesucristo sobre el mal, la enfermedad, el sufrimiento, el pecado y la muerte. Ante este Señor de la vida nueva vamos a poner lo que cada uno de ustedes trae en su corazón, de las personas que están aquí en el Templo del Calvario, de las personas que por medio de la página de la parroquia del, del Calvario también se unen desde muchos lugares a esta celebración eucarística. Además, en esta misa, Bandiyoshinkil, Chiruli Dios, Ashkabalish, Kakuilareb, Santiago Chocok, Dairin Cristina Kalkuk, Iker Antonio Chocal, Giancarlos Cristian Mariano Chocal, Leonel Pablo Francisco Chocal. Damos gracias por los 40 días de vida de Crisli Guadalupe Esther Pouyat y por sus padres Astrid Abigail Pou. También damos gracias por los 3 años en el extranjero de Lauriano Chiqui, Chiquín Bin, Ronaldo Kevin Deiler, Chiquín Bol. Pedimos también por el viaje a Estados Unidos de Guillermo Arturo Cal Pop. Pedimos por las necesidades de Renato Eliseo Max Chacoj. Pedimos por la vida matrimonial de Alfonso Bol y Gloria María Pacay a sus 22 años de casados. Pedimos también por las necesidades de la familia de María Elena Flores Sierra. Tijok Chirish Lishhalam Ukawa San Pedro, Re Sherelka Aran Nuevo Pactiul, Renatesh Sukisi Kuichik Salitijlebal. Ulisantil Mishain, Nayechi Man Ajkuis Ashkabaebli Kamenak, Alfredo Pacay Pizza, Alfredo Choc, Adelaida Tot Chocoj, Felipa Cacao Tot, Elvira Pacay Cacao, Imelda Pacay Cacao, Adela Chen de Mo, a los 3 años de su Pascua, Luisa Chen Max, Luz Cac Tilom, Alfonso Choc Chocoj y Elvira Cal Cal al año de su fallecimiento. Escuascuitzin, Juan, la olio quechit saconc, riquilis loclaj sequem licacua Dios, sashkabali ratin uritzescuales kikeli Jesús, exbencuachicapat escuibal camac. Linimas cual Dios, chirrusanata chaku, chi escuichi esach tashak kamak, shoshkamak tashak, salijunelik tiom. Chaketa keat kanimajkual Dios na xixunili nakabanu rajlal chab sa xnimkejinkili kakali kutank xoxketa xak chikik sa chamales naubales mukmukil nalebli Christ chijalak taru jotikil banuom alimaka ixtzahnil. Sa xkabali kakwa Jesucrist la kualal aliyok unakwa bijina kuochben sa xunajili santil musik e jutan Dios junelik junke junke kutan. Xkulakaj wi' xonal naq taqab'i li xb'een raqal raatin li Qaawa' Dios wankeb' naab'al resilal li kolb'al ib' li yooko chirab'inkileb' sa' li xb'een raqaleb' raatin li Dios chiru li chihab' a'in. Ab'an chiru li kutan a'in yooko chirab'inkil jun tz'aqal resilal xnimal ru li paab'aal li naxwaklesi wi' xch'ooleb' laj Israel laj Moisés. Jwal chaab'il tz'aqal xq'axtesinkileb' li xb'een ruchihom li rawinqeb' cho'q re li Qaawa' qab'ihaq sa' komonil. Raatin li Dios tz'iib'anb'il sa' li Deuteronomio. Sa'eb' li kutan a'an kixye laj Moisés re li tenamit. Toja' naq laj tij kixk'ul laachakach ut tixk'e chaq chiru li x'artal li Qaawa' Dios. Ut laa'at tat-ok chi aatinak, taaye: A'in re li Qaawa' laaYos. Linxe'toonil yuwa' a'an chaq jun aj Aram, aj b'eenihom rib', kikub'eek sa' li tenamit Ejiipt, ut aran kiwank chi yaal ink'a' k'iheb'. Ab'anan ke'tamk, ke'xtaw xwankil ut ke'nimla ke'nimla tenamito'. Eb' laj Ejiipt ko'exrahob'tesi, ko'extawasi ut ko'exk'e chi kawil k'anjelak. Toja' naq laa'o kiqapatz' xk'ab'a' li Qaawa', li xYos eb' li qana' qayuwa'. Ut li Qaawa' kirab'i li xyaab' qakux, kiril xtoq'ob'al qu ut kixk'e reetal li qarahob'tesinkil ut li qatawasinkil. Li Qaawa' koorisi chaq Ejiipt rik'in xnimal xwankil, rik'ineb' xiwajel eetalil ut sachb'ach'oolej. Kooxk'am chaq sa' li na'ajej a'in ut kixk'e qe li ch'och' a'in k'ajo' xq'emal. Ut anaqwan laa'in xink'am xink'am chaq li xb'een ru li awimq x'elk sa' li ch'och' aak'ehom we, at Qaawa'. Chirix chik a'an taaq'axtesi chixjunil a'an re li Qaawa' laaYos ut taawab'i ut taawiq'ib' aawib' chiru. Raatin li Yos. Ochb'enihim at Qaawa' sa' linrahilal. Laa'at li nakatilan rub'el xwankil li Qaawa' ut nakatmuhe'k ruhel xk'upuhom li Nimajwal Yos. Ye re li Qaawa': At aj Kolol we, at insaqonat, at inYos li k'ojk'o wi' linch'ool chaqat. Ink'a' taanumtaaq li rahilal sa' aab'een chi moko taanach'oq li ch'a'ajkilal rik'in laamuheb'aal. Li Qaawa' kixtaqlaheb' li x'ánjel chatenq'ankil re naq tate'xb'eresi sa' chixjunil laab'eenik. Eb' li ánjel tate'xk'am sa' ruq'eb' re naq ink'a' taatichk'oq chiru pek. Taaye sa' laawoq li k'ajk'oj ut li k'anti'. Tatb'eeq sa' xb'een li ral li k'ajk'oj ut li mama' xul. Xq'axtesi rib' chiwu, jo'kan naq tinkol, chan li Qaawa'. Tinmuheela xb'aan naq naxnaw wu. Naq tinyaab'a link'ab'a', laa'in tinsume. Wankin chi xk'atq sa' xq'ehil li rahilal, laa'in tinkoloq re ut tink'e xloq'al. Li xkab' raqal raatin li Dios a'an jun xyaab' li ak' xqab'i sa' li xb'een raqal. San Pablo naxye reheb' li komonil aran Roma naq che'xk'e chixkutankil lix paab'aal, a'b'an lix yi a'anaq li Kristo Jesus. Wi na'uxman chi jo'ka'an, chixjunileb' te'ruuq reechaninkil li kolb'al-ib'. Qak'ulaq chi anchal qach'ool. Raatin li Dios tz'iib'anb'il sa' xhu li apóstol San Pablo cho'q reheb' laj Roma. Ex was wiitz'in, k'a'put ru naxye chi jo'kanan naq chak'at wank li aatin sa' xtz'uumal aawe ut sa' laach'ool, naraj naxye li qapaab'aal li naqaputb'esi resil laa'o Wi nach'olob' rik'in xtz'uumal aawe naq li Jesus a'an li Qaawa' ut nakapaab' sa' laach'ool naq li Yos kiwaklesi re chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq, tatkole'q. Xb'aan naq ani naxpaab' chi anchal li xch'ool, taatikob'resiiq li xyu'am ut naxch'olob'an xyaalal rik'in xtz'uumal re, a'an taakole'q. Naxye li Santil Hu, Yalaq ani taapaab'anq re li ink'a' taqapo' sa' xch'utam. Chiru li Yos juntaq'eet laj Judiiy ut eb' laj Griego, xb'aan naq jun ajwi' li Qaawa' sa' xb'eeneb' chixjunileb'. K'ajo' xchaab'ilal rik'ineb' li neke'xyaab'a li xk'ab'a', xb'aan naq yalaq ani taayaab'anq re xk'ab'a' li Qaawa' a'an taakole'q. Raatin li Yos. Chiru li chihab' a'in, li Ralankil li Jesus kiwan sa' li chaqi ch'och'. Yooko chirab'inkil jo' chanru xtz'iib'ahom San Lukas, arin nach'olob'aman chiqu li kik'ulman chirix xkub'ik xha' sa' li nima' Jordan. A'in jun eetalil chirix taak'ulmanq chalen chiru xyu'am li Jesus. Qakawresihaq qib' chirab'inkil, a'b'an xb'een wa tooxaqliiq re xb'ichankil xnimal xloq'al. Moko ka'aj ta wi' rik'in wa yo'yooq li winq, rik'in aj b'an wi' chixjunil li aatin na'elk chi xtz'uumal re li Yos. Erikinata xaq li Qaawa' Dios, lix chaab'il esilal li Qaawa' Jesukriist tz'iib'anb'il xb'aan San Lukas. Sa'eb' li kutan a'an, li Jesus. Sa'eb' li kutan a'an li Jesus nujenaq chi Santil Musiq'ej. Ki'el chaq chire li nima' Jordán ut kik'ame'k xb'aan li Musiq'ej sa' li chaki ch'och. Aran chiru ka'k'aal kutan ki'ale'k xb'aan laj tza. Maak'a' kixtzeka chiruheb' li kutan a'an ut sa' xraqik kitzokak. Toja' naq kiyehe'k re xb'aan laj tza, Wi laa'at ralal li Yos, tienak li pek a'in chi jaltesiik cho'q wa. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re, Tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu naq moko ka'aj ta wi' rik'in wa tyo'yo'q li winq. Chirix a'an laj Tza kixk'am li Jesus taqe'q ut kitkutb'eke chiru chixjunileb' li xninqal ru tenamit li wank sa' ruuchich'och', ut kixye re, Tink'e aawe chixjunil aawankilal ut aaloq'al a'in xb'aan naq q'axtesinb'il sa' kuk' ut li ani twaj xk'eeb'al wi' tink'e re, tink'e re. Jo'kan utan, wi taahupub' aawib' chinloq'oninkil aawehaq chixjunil. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re, Tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu naq taaloq'oni ru li Qaawa' laaYos ut ka'ajwi' chiru a'an tatpaab'anq. Toja' naq laj Tza kixk'am li Jesus Jerusalén, koxxaqab' sa' ru'uj li rochoch li Yos ut kixye re, Wi laa'at ralal li Yos, kut aawib' taq'a, xb'aan naq tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu, Tixtaqlaheb' chaq li x'ánjel chawilb'al. Tz'iib'anb'il ajwi', Tate'xk'am sa' ruq'eb' re naq ink'a' taatoch' laawoq chiru pek. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re, Tz'iib'anb'il ajwi', Maayal rix li Qaawa' laaYos. Ut naq kiraqe'k laj tza chi xyalb'al ra'lenkil, ki'elk rik'in li Jesus toj tixtaw chik tz'aqal xhoonalil. Raatin li Qaawa'. Queridos hermanos, ante todo le damos las gracias al grupo de las Cuasbanelas Bichanel de la comunidad de Siete Ángeles Chicoc, que nos están ayudando con el servicio del canto, la música, las municiones, las lecturas y otras actividades más. También le damos la bienvenida a la expo vocacional que se está realizando desde estos momentos hasta media tarde aquí en el atrio y en las gradas de la parroquia del Calvario. Una iniciativa de parte de la parroquia del Calvario para acercarle a la gente al conocimiento de nuestro pueblo las diferentes formas, digamos, vocacionales de responder al proyecto de Dios. Por lo poco que he visto, porque no pude bajar las gradas, he visto el stand donde me parece que está la presencia laical y también las hermanas benedictinas guadalupanas. Más abajo probablemente estén los monjes o otros tipos de vida religiosa de aquí, del Madre de los Desamparados de San Cristóbal, los salesianos supongo, y si no también, etcétera, etcétera. Acá podrían, no nos han metido algunos en las vitrinas porque tenemos que trabajar, pero están todos bienvenidos para venir, mirar, preguntar y darnos cuenta de que hay muchas maneras de servir al Señor, pero cada uno debe encontrar el proyecto particular que Dios tiene para él. Y precisamente de eso habla la liturgia de hoy. También Jesús, el Hijo único de Dios que se hizo hombre como nosotros en todo menos en el pecado, tuvo que descubrir como hombre cuál era el proyecto que el Padre tenía para él. Y fue un proceso largo, un proceso que le llevó años, un proceso en el cual tuvo, habría, tuvo que haber pedido consejo a su madre, a su padre José mientras vivía, a sus más cercanos y evidentemente en la oración pedirle a Dios que le mostrara qué quería de él y qué tenía para él. Y en eso estamos todos. También para eso es este tiempo de cuaresma que estamos estrenando en este año 2022, con el deseo de seguir a Jesús por su mismo camino para poder llegar a compartir con Él su misterio pascual de muerte y de resurrección. Ahora fíjense que este primer domingo de cuaresma, tradicionalmente desde la reforma litúrgica del Vaticano II, ha sido dedicado al tema de las tentaciones que sufrió Jesús como hombre, tentado en todo, pero no pisó el palito como nosotros que nos llevamos la jaula puesta. Y por eso necesitamos la cuaresma, para poder ser fortalecidos, liberados, para poder ser iluminados y transformados. El Evangelio de Juan no habla de las tentaciones de Jesús, pero lo muestra tentado a lo largo de toda su vida. Pero los tres evangelios llamados sinópticos, porque se parecen mucho, Mateo, Lucas y Juan, perdón, Mateo, Marcos y Lucas, digo bien, sí hablan del tema de las tentaciones, unos más, otros menos, pero todo está enmarcado posteriormente a un evento de la vida de Jesús, que lo hemos celebrado también litúrgicamente al final del tiempo de la Epifanía, cuando como puerta de entrada al tiempo durante el año, que era el bautismo del Señor. En el bautismo de Jesús, Jesús tuvo una experiencia de que el Padre lo llamaba para ser el canal del reino de Dios para los hombres. Y precisamente es en este marco postbautismal cuando Jesús se retira al desierto, como se retiró también el desierto necesariamente el pueblo de Israel cuando salió de Egipto para poder llegar a la tierra prometida. Jesús quería llegar a conseguir y a vivir el proyecto que el Padre tenía para él. Y es ahí donde este texto, que no hay que tomarlo de una manera biográfica, sino de una manera teológica, este texto nos muestra que en Jesús hombre se repitió, como se repite en nosotros, las mismas tentaciones que tuvo el pueblo de Israel en esta búsqueda del proyecto de Dios y de fidelidad al Dios de la vida. Hoy se puede tocar mucho la guitarra y el violín, pero nos enredaríamos. Creo que, sin bajar a particulares, hoy el texto nos dice, porque nos pasa a todos y es bueno que lo miremos de frente, que las tres tentaciones que Jesús sufrió a lo largo de la vida, no solamente en este momento, digamos, de retiro, podríamos decir, espiritual en el desierto, son las tentaciones que sufre el ser humano a lo largo de su historia, en todos los tiempos. El mismo perro con distinto collar, de acuerdo a situaciones, culturas, tiempos, pero se presenta lo mismo. Tres tentaciones tenemos todos. La primera, utilizar el poder en provecho propio. A todos nos encanta que todo gire alrededor nuestro. Y si es posible, que se nos llene nuestra despensa. Los demás, bueno, que se arreglen o se otro verbo, un poquito más feo. Es decir, cuando el demonio le dice a Jesús, hace que esta piedra, porque Jesús tenía hambre, como tenía hambre el pueblo de Israel, y murmuró, ¿se acuerdan? Jesús no va a murmurar, va a confiar en Dios. Hacela, convertirla en pan, es el poder, si sos hijo de Dios, lucite y hacelo redundar en provecho propio. Todos nosotros sufrimos de eso en algún momento de la vida y varias veces al día a lo mejor. Utilizar el poder, mucho o poco que tengamos, en provecho propio, olvidándonos de Dios y de los demás. Una segunda tentación que nos persigue a todos. Este perro sí que muerde, porque muerde desde abajo, desde los talones de los pies. El tener. El tener aunque haya que arrastrarse. Mirá, le dijo el diablo, todo esto es mío y yo se lo doy al que a mí me cae bien, al que yo quiero. Pero eso sí, postrate y me adorás. Y Jesús se sacude diciendo, no, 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 querido, si acá lo único que hay que adorar es a Dios. El tener, la avaricia, el deseo de bienes o de lo que fuera, dinero o lo que, lo que quieran. El tener, aunque tengamos que arrastrarnos. No decimos nosotros la mebota, chupa media y otras palabras que no voy a repetir en, otras, en otros países, ¿no? Pero es lo mismo. Aunque tengamos que arrastrarnos como las culebras, pero el tema es tener. Tener a cualquier precio. Otra tentación muy presente en nuestro día a día. Y por último, frente al proyecto de Dios, la tentación de pedir pruebas que corroboren la misión encomendada. Mirá, le dice, tírate de acá arriba, porque a vos acordate que el Salmo 90 dice que va a mandar ángeles para que no tropeces con ninguna piedra. Es decir, pedirle a Dios signos, pruebas de que lo que nos está pidiendo, de lo que nos está mandando, es de Dios y es Él el que está detrás. Ojo que esto también otros personajes de la escritura lo pidieron. Moisés lo pidió, Gedeón lo pidió, Saúl lo pidió, Rey Ahaz lo pidió y todo el mundo vive pidiendo. ¿Ah? Zacarías, el padre de Juan Bautista, también lo pidió y por eso se quedó mudo. María no pidió pruebas, simplemente preguntó, explícame un poquito más, porque quiero ser consciente de lo que voy a elegir. Pedir pruebas que corroboren la misión encomendada. Es decir, las tres tentaciones que sufre Jesús, que sufrió el pueblo de Israel y que sufrimos nosotros para no ser menos, porque somos de la misma masa, ¿ah? De la misma carne. Poder, tener y sentir. Poder, tener y sentir. Sentir en el sentido de placer, ¿no? Y frente a esto, ¿qué propone Jesús? Confiado en la palabra de Dios. Jesús no entra en diálogo con el tentador, simplemente le opone a la palabra de Dios mal utilizada por el diablo, porque todo, hasta lo bueno, se puede utilizar para hacer mal, le opone también otra palabra de Dios que la desactiva y la ilumina y la supera. Jesús propone, frente al poder, tener y sentir, Jesús propone confiar, creer y entregarse. Frente al poder, confiar. Frente al deseo de tener, creer. Y frente al deseo de sentir, tener evidencias, el placer que nos da la seguridad de que lo tengo agarrado por las manos, por los pies, por la cabeza, entregarse. Y esto es lo que el primer domingo de Cuaresma nos recuerda, porque esas son las tentaciones nuestras, que la Cuaresma nos tiene que concientizar más de que esa es la salsa y el fuego lento en el que todos nosotros nos estamos cociendo y en el cual se juega la fidelidad a Dios y a su proyecto. De eso nos habla este domingo para que, mirando como Jesús enfrenta la tentación, también nosotros nos animemos a agarrar el toro por los cuernos para que podamos entonces parecernos un poco más a Jesús. Bueno, he dicho muchas cosas, no quiero abundar, el Espíritu Santo les terminará de explicar lo que tengan que entender para que puedan caminar mejor, pero acuérdense, la vida del hombre cobra sentido cuando descubre el proyecto que Dios tiene para con él. Dios, la vida, dirán algunos, o lo que fuera. ¿Para qué estamos en este mundo que siempre tiene relación con los demás? Nadie viene para cuidarse solo a sí mismo. Se cuida a sí mismo y así tiene que cuidar a los demás, como tenemos que cuidar la humanidad entera. No quiero entrar en disquisiciones políticas, pero podríamos también leer lo que está sucediendo a nivel mundial con la guerra en Ucrania como una expresión de lo que significa el deseo de poder, de tener y de sentir de personas que lamentablemente tienen a la humanidad en vilo, que están causando precisamente daño en muchos pueblos y en mucha gente, lo cual a todas luces no es el proyecto de Dios. Ese es el proyecto humano que soplado, los carbones humanos soplados por el viento del mal espíritu, causan muerte, desolación, tristeza, causan destrucción. Jesús, guiado por el Espíritu Santo, que era el que le soplaba a él los carbones también humanos, lo ayudaba precisamente a confiar en el Padre, a creer en su proyecto y a entregarse en beneficio de todos los hombres. Tenemos esos dos caminos frente a nuestros ojos y a nuestra opción. ¿Qué vamos a elegir? De eso se trata en la cuaresma. La cuaresma no puede ser neutral, la cuaresma es parcial, o por Dios y su proyecto, o por el mío y atengámonos todos, evidentemente, a las consecuencias, porque ustedes saben que se, se cosecha lo que se siembra, se da de lo que se tiene y también de la abundancia del corazón habla la boca. Que Dios nos ayude. Escuascuitzin, li escuanjic rachaom li Dios, chiru esbenik li kaytioam, naxcuaclesi kachol chibek, rochben li Jesucrist, utexpaconqui li cruz ulaj ulaj, rescuotzbal rikin escangelaom li rustan, saxcabal istiquilal, li maril, jocannac, tijco sacomonil, tijoko sacomonil rochben li estenamid udlixikles. Kayeak chianchalcachol, chakustana ku atkakwa. Renaq sa'eb li onalain, li kuanko kuyanakwan, qateaq li li raom, ut li Dios chixk'e qakuyb'al. Chonach'oq rikin, ut li ruxtanal, tijoko chanchal qach'ol. Renaq sa' xyu'aminkil li muqmuukil yaal lix Pascua li Criist, qatawaq ru naq li q'axok u kixb'aanu naq a'an xk'ulub'an re li qakamik ut xk'e choq qe li q'axok u a'an, tijoqo chi anchal qach'ool. Re naq li Kriist li kixk'utb'esi rib' sa' xk'ab'a' li xrahom ut kixq'ax ru li aaleek, chooxtenq'a xq'axtesinkil li qayu'am chi anchal qach'ool re x'ak'ob'resinkil li amaq'il tenamit a'in ut che'xpaab' li Qaawa'. Tijoqo chi anchal qach'ool. Re naq li Qaawa' Jesukriist li kixk'am cho'q re li qamaak ut li qarahilal, rik'in chixjunil li xrahilal kixk'ul a'an, chix'ak'ob'resi ru li qayu'am jo' chanru li xyu'amihom a'an. Tijoqo chi anchal qach'ool. Re naq rik'in li xtenq'ahom li Musiq'ej, rik'in xtz'aqlojik ru li tenq'aak, qak'ojob'aq xch'ool li Kriist, li taj li tajwanq sa' rahilal anaqwan sa' xyu'ameb' li qas qiitz'in wankeb' sa' rahilal. Tijoqo chi anchal qach'ool. Re naq sa' xninq'ehinkil li santil miix a'in, tzekemq li qakolb'al ut li tz'aqalil re ru, li ak'ut junelik sumwank chooruhanq ta chi wank rik'in li naxk'e rib' cho'q qatz'aqal tzekemq re li qayu'am. Tijoqo chi anchal qach'ool. At Qaawa' Jesukriist, laakakul li aaleek sa' li chaqich'och' xb'aan laj tza, ab'an chiru li krus k'axk'ax ru li xwankilal chi junwaakaj. Chawab'i taxaq li k'atzamahom ut chak'e ta qe naq li xhoonalil li tyotok ch'ool ut eekank ib' a'in chixk'e ta kawilal re xq'axb'aleb' ru li aaleek ut xoxnach'ob'resi junelik aawik'in. Laa'at li tyo'yokat ut nakat-awab'ejink junelik junq'e junq'e kutan. Laj Moisés naxwaklesiheb' xch'ool li tenamit chi xq'axtesinkil li xb'een ruheb' li rawimq cho'q re li Qaawa'. A'in cho'q re xb'anyoxinkil rach'ab'ankileb' kixb'aanu li Yos chiru li munil aran Egipto. Ut laa'o anaqwan naqaq'axtesi li kaxlan wa ut li b'iin xb'aan naq xoo'ach'ab'aak chiru li maak sa' xq'axtesinkil li qamayej b'ichanqo chi anchal qach'ool. Xe'sijok ex was wiitz'in re naq amayej a'in li we jo' ajwi' li re chiwulak taxaq chiru li Nimajwal Yos Yuwa'b'ej. Tijoko. Nakatzama we at Qaawa' naq chak'e taxaq qak'ulub' sa' li simaatan a'in, a' li nakaq'axtesi aawe. Xb'aan naq rik'in a'an nakanimq'ehi xtiklajik roxloq'inkil li loq'laj b'aanuhom a'in. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Eerik'inaq taxaq li Qaawa' Yos, qawaklesihaq qach'ool, tyoxinqo chiru li Qaawa'. Relik chi yaal naq aak'ulub' at Qaawa' naq laa'o toob'anyoxin tooloq'onin chawu. A'an li qak'anjel naqataw wi' qakolb'al, a'an li tento sa' qab'een yalaq b'ar ut yalaq jo'q'e, at Nimajwal ut Junelik Yos sa' xk'ab'a' li Kriist li Qaawa'. Xb'aan naq a'an ajwi' chirix naq kixye resilal li xkamik reheb' li xtzolom, Xb'aan naq rajlal chihab' nakasik li ka'k'aal kutan a'in re xsakob'resinkil li k'am, re xkawresinkil qach'ool chi xnikejinkil li Paswa, ut chi jo'kan q'axal numtajenaq chik tk'ayal qaq'e chi tijok chi rahok chi xnikejinkil li qakolb'al, ab'an toj tatsakloq ru aawik'in sa' xk'ab'a' li Kristo laawalal. Jo'kan b'i', at Qaawa', naqanima ru laaloq'al ut kochb'eeneb' li ánjel, kochb'eeneb' li sant, taqasunb'icha chi jo'ka'in. Relik chi yaal naq santat at Qaawa', k'ulub' nate'xnima aawu chixjunileb' laawalal aak'ajol, xb'aan naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist ut rik'in xwankilal li Santil Musiq'ej, nakayoob'tesi ut nakasantob'resi chixjunil ut rajlal nakach'utub' laatenamit, re naq chiru laaloq'al laawankilal tixyeechi'i jun li loq'laj mayej jun surub'el xoxa chalen sa' releb'aal saq'e toj sa' rokeb'aal. Jo'kan at Qaawa', nakatz'aama chawu naq sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej xasantob'resi taxaq li yeechi'om a'in li nakaq'axtesi aawe, re naq taajala ru chi tz'ejwal lix kik'el laawalal li Qaawa' Jesukriist, li kitaqlank chaq qe chi xnimankil junelik li loq'laj mayej a'in. Sa' li k'ojyin kik'asesik, kixchap li wa, kiyoxin ut kixloq'on aawu, kijachi, kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye, Chek'ul ut chetzeka chijunilex, a'in xjunxaqalil li taaq'axtesiiq sa' eek'ab'a'. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak, kixchap li sek', kiyoxin ut kixloq'on aawu, kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye, Xek'ul xeruk'ak chijunilex chire li sek' a'in. A'in li sek' re linkik'el cho'q re li ak ut junelik sumwank, linkik'el li taa'oye'q sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a'eb'. Re sachb'aleb' li maak, cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. Chikayab'asi li xnimal xloq'al li xsakrament li qapaab'aal. Jo'kan b'i' at qayuwa' naq yooko chi xnimankil li xkamik, li xwakliji chi yo'yo li xtakik sa' choxa laawalal, naq yooko ajwi' chi xyo'oninkil li xnimal ru xchalik, nokoyoxin ut naqayeechi'i chawu li yo'yookil ut santil mayej a'in. Chawil chakaya taxaq li naxyeechi'i aawe la santiles, ut chak'e taxaq reetal naq arin wank li kixq'axtesi rib' sa' qak'ab'a' re naq tqataw qakolb'al aawik'in. Chak'e taxaq xkawilal qach'ool xb'aan li tz'ejwal xkik'el laawalal, ut chonujaq taxaq rik'in li xloq'laj musiq' re naq junajaqo chi tz'ejwalej, junajaqo chi musiq'ej rik'in li Kristo li Qaawa'. Anxoxk'e taxaq cho'q mayej chi junelik, re naq tqayal li sahil ak usilal kochb'eeneb' li siib'ileb' ru aab'aan. Kochb'een li Santa María junelik tukix ut xna' li Dios, kochb'een San José li xsumatin, kochb'eeneb' li apóstol ut eb' li xe'xkuy rahob'tesiik re xch'olob'ankil li yaal chawix. Kochb'eeneb' chixjunil li sant li too'e'xtenq'a taxaq chi xtawb'al aawik'in laakusilal chi junelik. Nakatz'aama we, at Qaawa', naq li yo'yookil mayej a'in li na'ilok xtoq'ob'al qu, tixk'am taxaq tuqtuukilal li kolb'a-ib' re chixjunil li ruuchich'och'. Chakak'ob'resi taxaq sa' li paab'ank ut sa' li rahok laa Iglees aj numel sa' ruuchich'och'. Li Paap Francisco, li Ka'obiisp Rodolfo ut chixjunil li tenamit kolb'il aab'aan. Chakohi taxaq at qayuwa' li natz'aama laralokil molam a'in li xab'ok chaku, ut xach'utub'eb' taxaq chixjunil laawalal aak'ajol li nake'chachot, li nake'pukput yalaq b'ar sa' ruuchich'och'. Eb' li qakomon li xe'k'aj xe'sutq'iik, Alfredo Pakay Pizza, Alfredo Choc, Adelaida Tot Chokoj, Felipa Cacao Tot, Elvira Pakay Cacao, Imelda Pakay Cacao, Adela Chen de Mo, Luisa Chen Max, Luz Kak Tilom, Alfonso Choc Chokoj, Elvira Kaal Kaal, Li xab'ok aawik'in, chak'e taxaq naq a'an jo' naq ut chixjunileb' li xe'kamk sa' laawusilal chakuleb' taxaq sa' li nimajwal wankilal, b'arwi' wotz nakayo'oni tz'aqonk chi junajwa sa' laanimal laaloq'al. Sa' xk'ab'a' li Kristo li Qaawa' li nakak'e wi' chaq chixjunil chaab'ilal sa' ruuchich'och'. Sa' komonil, xb'aan li Qaawa' Jesukriist, rik'in a'an ut sa' xk'ab'a' a'an, aawe, aawe, a Nimajwal Yos Yuwa'b'ej, sa' xjunajil li Santil Musiq'ej, Chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, junq'e junq'e kutan. Escuascuitzin, li Jesucristo solo kochak rabi chi tijo chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan nalao chi anchal qach'ool, tkayab'a li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Choakolakta xakat kakwa, chirulinka us, uchaketa xagli tuktukil usilal sakayuam, renak, tenkambila korrekin la kusilal, majok echik tomakok, uchokole chiruli chajkilal, nagnakoy benish ni maleshalik, li kakwa Jesucrist. La charrebli apostoli tuktukilu silal tinkanabe erikin, lintuktukilu silal tinkere, maketa shak sa achol kamak, chakeban sa achol y espabala santiles, ujosha yechak, chaqueta shakenak tokuan sa tuktukilu silalu sa junarru cholejil, la alitio yokatut kuana kuankil, junque, junque kut. Chicuanta shakerikin, listuktukilu silal, kakua Dios. Cheque sahilecho irerib. Escuascuitzin, a'an a'in li xkarner li Dios, li nasach li xmak li ruchichoch. Us xaqre li bobileb chetzekankil y loglajkwa a'in. Lietzekualo li xkike li kakwa Jesucrist, chinishkam salijunelik tiuam. Rik'in li musiq'anb'il loq'onin, li Jesus tixk'e qe li xnimal ru xtaan, li jwal aajel ru cho'q qe re naq junelik tiikaq qach'ool sa' li qataqlankil chi kanawink chirix li xnimal xrahom li Dios sa' xyanqeb' chixjunil li poyanam. Naqapaab' at qanimajwal Dios naq wankat tz'aqal chi yo'yo sa' li Santil Sacrament re li artal, nakatqara chiru chixjunil li k'a'aq re ru wan qe ut naqaj tz'aqal aak'ulb'al sa' li qaam chiru li hoonal a'in, ab'an sa' xk'ab'a' naq ink'a' nokoruhank chak'ulb'al jo' sacrament anaqwan anaqwan chaq chalq chalq ta chi musiq'anb'il li toj sa' xchamal qach'ool ut jo' taxaq naq xatqak'ul rik'in laakik'el ut laa junxaqalil naqak'e qib' sa' laawuq' ut naqajunaji qib' aawik'in at Qaawa' muhaakanab' taxaq xnajtob'resinkil qib' aawik'in. Moko ka'aj ta wi' rik'in wa tyo'yook li winq, rik'in aj b'an wi' chixjunil li aatin na'elk chi xtz'uumal re li Yos. Tijoko. Chak'e ta laawosob'tesihom sa' xb'een laatenamit, at Qaawa', re naq chiwanq xmetz'ew li xpaab'aal, xk'iijik li royb'enihom sa' li xmajelal, xq'esnal na'leb' ut xkawilal sa' li aaleek, re naq chiruhan reechaninkil laak'ulub'al chi junelik. Laa'at li yo'yokat ut wank aawankil junelik, junq'e junq'e kutan. Gracias a todos ustedes que han venido a celebrar esta Eucaristía del Señor en este primer domingo de Cuaresma. Gracias a la comunidad Chicoc Siete Ángeles por su servicio musical y otros más. Y que el Señor les conceda a todos ustedes y a los que por medio de la página de la Parroquia del Calvario se han unido a esta celebración, un domingo lleno de su luz, de su misericordia y de su paz. Eerik'in taxaq li Qaawa' Dios. Chahoy taxaq xk'ihal laawosob'tesihom sa' xb'een laatenamit, at Qaawa', re naq chik'iiq li royb'enihom aawik'in, us ta neke'xtaw li majelal, ut sa' li aaleek chixtaw ta xmetz'ew li xloq'il yu'am, jo' ajwi' chireechani li uxtaanal re chi junelik. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Cherosob'tesi taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Li Qaawa' Dios taxaq chib'eresink eere.